Inkundla yamatyala libala apho iinkunzi zasemthethweni zivana amandla nabo kuthiwa ngabenzi bobubi. Kwakuza kuviwana amandla ngam ke ngoku. Ndandiqinisekile ukuba yonke into iza kuchebeleza. Ndandiqala ukuzinika amathafa. Ndibona ubomi bam bubuyela esiqhelweni. Igugu lingaba likhulu umbombo uyaqhosha. La mazwi ndandingawalibali. Bendifuna ubhuti afike yonke into isemi ngendlela kodwa kukhonto ubhuti apha ekhaya. Ungazihluphi wena. Saxa sibuyayo sigqithe ngento etyiwayo nobantu. Yanhle ke lonto. Oh, kusisithukuthezi ungabikho kwakhe apha ekhaya. Oh, unobuntu ke khona lo muntu. Ulungile ubantu. Ingathi ndiyambona xa ebuyele ekhaya wethu. Bantu kushiye wethu sinomhle. Wesisi. Baphakama inkundla. Kulungile singaqala ngoku. Inkundla ibekekileyo. Mhlonipheke. Umcimbi esingawo sisicelo sebail sikaMnumzana Zathu. Mhlonipheke. Igama nguJolela. Ndingummeli kaZathu. Qhuba Mnumzana sive inkundla imamele. Mhlonipheki, ndiphakamela isicelo sebail sikaMnumzana uZathu. UMnumzana uZathu indoda ehlonipheke kakhulu. Kwaye unekhampani ye-chartered accountant ephakamelayo kakhulu. Enye into, uMnumzana uZathu unonyana omncinci ogcinwa ngumalume wakhe. Bendicela inkundla inike uMnumzana uZathu ibail ngezo zizathu. Ndiyabulela. Mnumzana Jolela, ingathi uyalibala ukuba ummangalelwa wakho ungumrhanelwa owenze isenzo esimasikizi kakhulu. Mhlonipheki, ummangalelwa lo usezelivalelweni nangoku, kodwa abukho ubungqina obuphathekayo obumcinezelayo kule nyikitya. Enye into, mhlonipheki, ummangalelwa lo usandusolokela ngumfazi wakhe. Yosibini, unonyana omncinci amshileyo. Bendicela inkundla benenceba imphe ibail. Ithini inkundla malunga nesicelo sebail? Mhlonipheke, inkundla iyasikhaba isicelo sebail. Sinobungqina esibufumene kumphandi ukuba uMnumzana Zathu lo unokunikwa ibail ingaba impazamo enkulu kakhulu kuba akakhange asebenzisane namapolisa kwaye angaqhwesha. Unabo ubungqina balento uyithethayo umtshutshisi? Inkundla yakubiza umphandi uSargeant Mngombeni okhoyo kule nkundla. Kulungile makabizwe. Beka sela kusekhohlo apha. Uyafunga abayonika umngqina boyinyaniso kule nkundla. Ukuba wenza njalo phamse sasekunene. Uthi Thixo ndincede ndithethe inyaniso. Thixo ndincede ndithethe inyaniso.
Enkosi. Hlonipheke. Sajini Mgombeni, andithi nguwe umphandi kweli tyala. Ewe kunjalo mhlekazi. Sajini, uyayichasa kusini na ibhayile kweli tyala? Ndiyayichasa mhlekazi. Ngaziphi izizathu? Ungummangalelwa kwityala elimasikizi lokubulala. Lonto andiqondi ba unokuhlala phakathi kwabantu umuntu onjalo. Hlonipheke, anivumelani. Le nkundla ayinabo ubungqina obuphathekayo kule case. Unyanisile umnumzana Jolela Sajini. Khawutsho ke izizathu zokuba umnumzana Zathu akanakho ufumana ibail uzawubaleka ngeziphi? Okokuqala walile kubanjwa ngamapolisa wasokolisa kakhulu. Lonto andiboni ba sinako umuntu onjalo umthemba kwisicelo sebail. Inkosi Sajini. Ikhona eminye imibuzo mnumzana Jolela? Anayo Mhlonipheke. Ngoba Intoni? Ndibuvile ubungqina apha enkundleni. Enye into ndisanolufumana lityala Mhlonipheke. Ndakuphinda ndibuye nesinye isicelo sebail xa nobungqina oboneleyo. Ndiyabulela. inkundla inenyweba yokuba nomuntu ofana nawe mnumzana Jolela. Ngako ke isicelo sebail siyakhatywa asifumaneki. Umnumzana uZathu useza ke ahlale ithuba elide apha ngaphakathi. Tyale lilandelayo. Zathu, welcome back. Jolela. Bendiqonda into yokuba abazosinika ibail. Kube besithi banobungqina oboneleyo kokumxhoma. Kube olohlobo na? Benditshilo nje. Akakho nto ayaziyo. Kwaye maninzi amangqina amtshonisayo. Imizamo yakho iwe phansi. Into ethetha nobana ubantu uthembekile akasoze baleke. Ndithembe nkosazana. Ndihalo into yenzayo. Sistrategy esi. Hayi ke xa utshoyo. Ufuna umncede? Kahle. Unasifuna amangqina ke. Nayo yonke into sinoyifumana. Ucinge xa singorhulumente, imali asinayo. Yonke into ixhomekeke ukuthi Into ethetha ubana shem ubantu kufuneka azikhangelele azimele ngenqayi elangeni. Dafana nexhwane livalelwe engqingweni indlela yokuphuma imgcinwa. Banikubungela ubumnyama boloyiko ingakumbi ithenjana lokuba ndingawubona umphandle kwelizwe. Yayiza kuba likhaya lam kude kube nini na eli. Hayi ke ndiyabona ke professor. Uyazi ba ndizama uncedana nobantu bona nje. Nam ndizawuzama kangangoko ndinako. Kodwa ke umthutshisi selethenza kuba lingqina estate. Ube kucala abathutshisi. Hayi, ewe. Andithi kaloku babona kwi-statement sami ndasenzayo ukuba ndandikhona ngalamhla beqambulisana. Kwaye ke andinothetha enye into ngoku. Hayi, khona kunjalo. Kodwa ke ungaxhali. Yabona igqitha likabantu liza kubuza imibuzo. Kwaye ke izawunika ithuba lokuba ndichaze ngokulunga kwabantu. Kulungile ke mandimbize ke. Alright, inkosi. Thembile. Professor uZethu.
Zathu! Sandra! Hathi! Bona ke ndoda, sizamopha yonke izithoyile ezilapha. Njengoba ungafumananga pheyile nje, uza kuba useful lapha. Awuzuhlala nje unova apha. Izakuthi, thathe le bhakethe. Kungakudala ndoda bazokuthumela kwanzazi yaluma. Uyaba ngathi ngowuhleli apha, nina zonke izithoyile zalapha. Hamba. Bona apha. Akuhlelise umbulali nje. Mala Professor Khani. Ndicela uxoxa ngoba late. Amithe enamsebenzi lonto le. Khawutsho ucinga ntoni ngalento iqhubekayo? Yho, kubi. Ndiyamvela umnumzana uzathi ubona nje. Ibike imshawuti inkosikazi yakhe? Ndiyacinga ikho ingxaki ibikhona phakathi kwabo babini. Kuba ngamanye amaxesha ebeqhela ukutyhola nam lo athi nento yokwenza naye. Phofu, ngabi khona. Chini, khona sekusitshiwe. Thiba wena ungabuza into enjalo? Hayi ndixolele. Ndikubuza imibuzo akubuza yona umtshutshisi. Kwenzekanga ngoko kumnceda umnumzana Zathu. Nangona bengazubona amahluko kulonto. Ntolunge kangaka. Yabona abalungileyo, ngabona ababulali. Chini, sokutheni ngoku? Thema vakela ngathumele kuthi. Noniqhubekayo kanye kawo. Ngeba ngizama ukuxhobisa wena bona nje. Imibuzo bazakubuza yona ecourt leyo. Uyabona bathanda ulenzela nzima ingcina ngamanye amaxesha. Okakhulu. Kuba isitori wayiqwada. Banomsindo nayo bantu. Kahle. Kangokuba nanibaloloyiko xa nimbona analo umsindo. Ebekuyikisa. Kodwa ngisistory beqwada bezothinga yena ke. Uyabona ke, umnikile umtshutshisi into beyifuna. Ngaske nemncane umnumzana Zathu ubona nje. Ebeqwada usistora. Okay. Yile nto imtyhale into ba ambulale uMr Zathu. Uyayiva ke ngokubisandwa njani lento? Nayiqonda ke ngoku. Yazi into ufuneka siyenzile thina kuba sifune isebe azawubambelela kulo bantu. Kwaye wena ufuneka uqiniseke ngento oyithethayo kwaye ungabanikisa imvo zakho. Yezathu. Funeka uziqhelise abantwana. Yabona la gqwetha ukhethileyo. Uzakucoca izithoyile ubomi bakho bonke apha. Phaya apho uyakhona kwanjazi yaluma. Uzakonwaba. Zininzi toilets pha. Uzathi uphuma kule, ungene kule, uphume kule, ungene kule, uzathi ube yincutshe. Kodwa ngizale ngelo qala. Athi? Hey, Jonga, awudlala amaphethu apha. Azongidlala amaphethu, njani nesigebenga. Wena ke? Ndingapha. Ndincede ngibone kuZathu umuntu ufuna umbona apha ngaphambili. Uzawuphinda abuyele kule nto. Iza. Ungacinga banigqibile ngabo. Bantu, senza konke esinako. Nojolela uhlayise inyuka, ezambunqana buzokhupha kuyo yonke lento. Kutheni ngazange ngibona nje lo? Uzakuza wena. Enye into engayithandanga ngapha kuye, indlela English ngayibill application. Nalawo police ayibonile loo nto leyo. Akanga ndiyithanda okwami, kodwa nconywa nguProfessor Koyana ngoku. Khawusho, umbhatele. Ndimbhatele. Into yokuqala ayifunileyo leyo. Kodwa masithembe le advocate nobe yona izaba right. Advocate? Kaloku, le case yakho ye-Supreme Court. Kwaye ujolela banokwazi ukumela khona. Wow. Xa i-Supreme Court ke ngoku ithetha uba bacinga banetyala mos. Mngombeni ucinga njalo kwaye unqanela ne-Attorney General. Likhona ithemba phofu? Kusekutsha ungabi naqala. Uyazi ndiyithanda indawo uhleli kuyo ngasokomunye etrongweni bhetera. Yazi ngasukela igqwetha lam wona kuba uyazazi izinto yazi. Uqhele kaloku usebenza nama-bodies kwaye case zethu zi-end up zisecourt. Ungaqali wena akufuni umakhokhetha weqwetha. Hayi lo mcimbi ngathi uyoba nzima ngoku. Awululanga wena waba nzima. Khawusho uzokuthini kangaka? Ndizawuthatha nje iintsukwana ezimbalwa
ndizama ujongana lo mcimbi wakho. Ndikhe ndayodwa lapha eofisini. Hayi into zihamba kakuhle. Bathi kum ukuthi mababe ngamangqina estate. Kodwa bayayazi ubumsulwa. Into etheni into kubani bangakuweki. Okay. Nozima ndiyavuya ngobukho bakho man. Kodwa ke man susixakekisa kangaka kodwa uyeka into zakho. Ndizazikhupha kule nyula ndisifake kuyo mina. Bantu. Umsebenzi wami asiyongxaki. Into endifuna uyibona ukubona uphume kuyo yonke lento. Ayinoze. Ndiyavuya ukuba ubuhlobo bam kuwe buthetha lukhulu yazi. Yezathu. Ucinga indawo othandanela le? Awubona ixesha liphelile? Ucinga escort agency le? Yiba. Awuze ngakunyangwa ababhuti. Eza toilet semdaka. Sakubonisa uba sibathina abantu ababulalayo thina apha. Ndandiye ndibona ngoku ukuba kuya ngokuba kubi. Uvalo endandinalo lwalundixelela ukuba eyona mfazwe iseza. Ndathandaza ngamandla ndiyicela inkosi ukuba indiphe amandla ukuze ndingatyhafi. Ndandibulele nokuba yenze umntu ofana noNoziqhamo ukuba ayivule intliziyo yakhe kum akholele ukuba ndimsulwa. Zokuxelela into yoba abize oyena mtshutshisi uphambili. Igama lakhe nguSaqhwithi. Nenkenqe leya kwaye inamava. Yazi into efuneka siyenzile ke nathi. Ufuna igqwethe linamava nelinamandla. Sakwenza njalo. Ungazikhathazi wena. Uba nje ungabeka imali phambili. uJolelo uzoyenza yonke enye into. Wena jongana nomsebenzi wakho. Hayi khona. Anako tu ukuphola. Ndifuna uya kuyi ngoku. Khawutsho. Bamsanini inkonjazi yaluma. Bamsana namhlanje. Kwaye funeka siye kuye siyomomeleza. Kuzoba nzima ukhupha lo mfo kule ngxaki asifake kuyo. Akanatyala ubantu. Unengxaki nalonto? Ingxaki yami enye i-political pressure. Abantu badiniwe ngendlela abantu ababulawa ngayo apha phandle. Kule case ke yona is a real juicy one. Ungenaphi ubantu kulonto? Professor Kani, ubantu is a lousy client. Akana memory. Akazazi babephi, ngabani ixesha ehamba nabani. He's unbelievable. Nomzana uJolelo. Yenza umsebenzi wakho. Andithi uyahlawula. Thetha nala advocate. Nikhupha abantu pha. Hayi ke. Bufuna lonto. Sakubonisa into zamehlo. Silindele lonto kuwe. Kena. Bayethe mhlekazi. Ndiyavuya into yoba uniphe ithuba loba undibone. Ndiyavuya ukukubona nami. Mhlekazi, bendifuna sidibane sentloko ngeli tyala likabantu zathu. Lamfo lo uyi-accountant. Ya, ndikhe ndalibona nama emaphepheni. Ewe. Eli tyala lungundaba mlonyeni. Andithi yobantu zathu ngabantu ababalulekileyo. Yiyo loo nto ithi mandikuchwechwele. Maxa ndiyazi into yoba uneengxakana ezithile unazo. Kodwa ke bendicinga into yoba ungalisebenzisa eli thuba into yoba ubuyele kulaa meko ubukuyo. Enye into uyakudibana nomhlobo wakho wakudala uSaqhwithi. Thini? Latyakalashi. Kwaye sekulithuba sagqibela uphikisana. Ingathi zabantle lento. Singaphosanga maseko mhlekazi. Masiye kumbona. Uvalelo kwaza series lapha epolice station. Ufuna nje ukumbona ngoku. Masasendihamba nawe. Ya, unganilinda pha phandle.
Sergeant. Detective Sergeant. Good morning, Professor. Uphumile eklasini namhlanje? Ukuba ubufe, Detective Sergeant. Bungenokuvunyelwa into yoba kubanjwe umuntu engenatyala. Nyani. Ukuba bengicinga lo hlobo umhlobo wakho ngengekho phakathi. Obulale uDora, usayendaza ngaphandle kwaye noloyiko usezaphinda bulale. Ndilwenzile uphando. Wambamba, wamtshaja ngokukhawuleza. Ubantu uzigwebise ngokwakhe. Kubantu react njengaye nabani na? Ukuba ebemsulwa ebengena kuyikanto. Oh, come on Mr. Mgoveni. Akunaki umthwalisa ubantu ityala ngenalo. Ndenza umsebenzi wami, imithetho yenziwa ndim. Mna into endiyenzayo inye kukuthi make sure into yoba umthetho uyathotyelwa. Ebenokuthini ubantu xa nivele nimdibanele ninonke? Ingathi nawe mos uyayiqonda uba abantu akana chance ngoku. Nonsense Sergeant. Okanye uyayazi into yoba unetyala njengoba etyholo. Ayikho ke leyo. Enye into elityala elalikavavanywa ibe akukabikho sigwebo. Niswisile andithi? Into endiyenzayo mna ndibamba izaphula mthetho. Emva koko umthetho uzibonela. Molweni. Ixolo ngokuba late man. Nganye imini xa inkosi ivuma, awuthenga imoto efast kunale nayo. Uba wenze kahle kule case kabantu, uzofumana iclients ezininzi. Uthi uzithenga ilimousines noma zilishumi. Habe nothandi. Kodwa ke ngale ukudibanisa naye nomuntu uzamnika imali. Kaloku i-advocates zesona zenza imali eninzi. Not thina ze-attorneys. Advocate Ngalo, Professor Kani, Mr. Mgombeni, kwayena ophethe ityala. Ningadibana naye, udale nilindile. No. Mandimbone ndedwa. Kukho iinkcukacha ndizifunayo. Mandikubonise abakhoyo, iza siya. Kawutsho ke ngoku, umfumana phi lo? Sikujonga umuntu ebhakini. Uyatshisa ungalo. Uzawumbona apha ecourt uvutha amadangatye. Uthetha uthini xa usithi awukhumbuli into yale cricket funding? Yi-alibi yakho le, kodwa uthi awukhumbuli. No, man, kuzawufuneka wenze bhetelana kunoko. Ndizolwela ubomi bakho apha. Kuzawufuneka undinike into emandisebenzele phezu kwayo. No, zama mandifondi cingisisa noba yintoni man. Akho nto ndiyikhumbula kakuhle. Yonke into yayimfiliba. Ndikhumbula luzizi izithunzi zabantu sisithi phinzi. Ukufa kaDora ngokuhlatywa nokumbona elele emkhenkceni kwayenza ingqondo yam yafana nefileyo yayiminxe. Ayikho nto ndikhumbulayo ngokutu. Le alibi yakho ayindincedi nix. Kuzawufuneka sisebenze, ndiyakuxelela. Batata, phela ixesha ngoku. Zathu uyahamba nodwa uyakude. Kwanja ziyaluma. Okay, mhlobo wam, ungawarisheki. Uba khona into uyaziyo nyani ngale nto, zakukhupha phambili. Ungalahli ithemba. Andazi noba ndandisiya phambili okanye ndandibuya umva na. Ndanyanzeleka ukuba ukuthetha kukaNgalo ndikuthembe ukukhuthaza ithemba kum ngaphakathi.
Ngeli xesha ndandisiba ndisamkelwa ngumzi wam, kodwa naku ndimi ndinkqonkqoza kumasango umzi waboni. Uphuma njani umuntu ovalele kwezi ndonga ezingenalo nolunye uphawu lobomi? Kwaloo nja ziyaluma, zakha zaluma abantu. Akukho apho kunjani. Iintakumba zikhona phina. Ukuba ndenziwa inja, ndiyakusuka nam ndibe yiyo. Hayibo, anokwenzeka kodwa loo nto kum. Olu hambo ke ndandukulo apha, ndisisiwa ngapha nangapha, lwalundisa kwintsunguzi yobumnyama. Exakayo ke yeyokuba eli lizwe lethu litsha nebendilwela amalungelo oluntu kulo, lilo ngoku eli selindiginya ngokundiphatha gadalala nanjengotshaba. Kodwa ke ndafunga ukuba andizukuguzulwa eluntwini ngokomphefumlo nangokucinga. Mamela, khula ezo mpahla usinxibileyo utshone kwezo usiphetheyo. Ndabuya ngondiphathele iingubo zakho. Yes sir. Nangona mna buqu ndandiya ndisisiwa phakathi kude le kunoluntu, ndiye ndaqaphela ngokuya ndingena ukuba ngokona ndidibana nelizwe endingalaziyo nendingazanga ndaphupha nokuphupha ngalo ngaphambili. Ngaphezulu ke ndandingazi ukuba umntu uphila njani na apho. Umntu uthini xa egagana nomvandedwa wakhe? Yengcinga eyothusayo kakhulu leyo. Wenzani xa uzifumanisa ukuba uphakathi kwabantu ababekelwe bucala eluntwini ngenxa yezenzo zabo ke phofu? Baza kuphatha njani na? Ndandingayazi ke ukuba bakuthini ngomntu ofana nam. Bendisilwa nesiqu sam, kodwa ndisazi ukuba kuza kuphumelela ubulungisa. Ndiyiqondile kwantlandlolo ukuba le ndikuyo indawo enabenzi bobubi kuza kuba kubi kuyo, kodwa ndema ekubeni okulungileyo kuthi eluntwini kuza kugqwesa okubi. Uhanjiswe namhlanje kusasa ukusiwa kanjazi yaluma. Ubantu akasifanelanga sasihoko, kwaye ndimbonile uxheleke ngaphakathi. Nozi yintoni le nto uthetha ngathi lo mntu uyatyholwa nje? Ufuna ukuthini? Ufuna ukuthi ubantu netyala? Hayi nonzekayo, andithethi loo nto. Nazi into endiyithethayo. Ubantu zombele ngokwakho ngqondo. Ngengamgqothanga umfazi wahambisa nomntana. Ebecimba abantu bazawucinga ntoni? Akho nto angayizamanga ubantu. UDora uphuncuke ezandleni. Ubantu ujongene nonyana wakhe, ujongene noDora. Bufuna thini? Uyivephi wena loo nto leyo? Ubantu bendixelela ingxaki zakhe. Utshone ezwaphi bomini balo mfo ne? Awusazenzi zakhe izinto, awusaphangeli. Khawundixelele ntosekhaya. Ezakho ke izinto ezikulindileyo uzawuzenza nini? Ezami izinto ndisazibekile ecaleni. Ndisajongene nalento kabantu. Kwaye ubantu ngumhlobo wam. Ndifuna ubantu athembe mna. Enozi, uyayiqonda phofu le nto yenzayo? Ufuna uthini ke ngoku? Ndifuna uqonda uba yintoni ikutsalela kulo mfo. Ungandixeli uba bubuhlobo kuphela, ngoba ingapha kobuhlobo le ndiyibona into. Ingaba mhlawumbi awunazi ezinye injongo? Wena umuntu umncede nxa bakho injongo. Sisi, mna ndicingela wena kuyo yonke le nto. Ndifuna iqonda into yenzayo nezizathu ezibangela uyenze. Andifuna uphela ukhathazeka ngoba uzawuphela usiza kum nxa ukhathazekile. Okay, ndiyakuva ke ngoku. Okay. Jona mnasekhaya, uba ufuna ndikwenze noba yintoni into, ubona ndikukhaphe siye court, ndizawuyenza loo nto leyo. Okay? Okay, Nkosi wethu. Singavuka sizela loo nto xa selimfini. All right. Okay, bye-bye, sis. Okay, nabo lapha bonke bayasijikela ngoku. Ufuna mthini? Iza nento ebambekayo bungcina. Into sinokuthethela phezu kwayo. Andinawo yekhodi ndingenanto esandleni. Usaqhuthi naye kananto ibambekayo. Nobucinga njalo. Bungcina bukasaqhwithi buyabambeka. Uyithatha phi loo nto le? Uyamana lo mfupha ndetyala mbana umgombeni. Ndive ngomgombeni uba eza results ezathe zibuyile kwaye zaliqinisa icase yabo. Zithini ezi results?
benze i-DNA profile yala sample. Bafumene igazi elabe lisehempeni yakhe lelikaDora. Yo. Enye into bafumene igazi, inwele, neskin fragments zikabantu phaa ekitchen likaDora. Sisidididi lento. Aphelanga ngapha. Yaba? Fingerprint records. Yaba? Eza fingerprints zikola boss olibulele iDora zikabantu. Kubana ngoku. Kubi. Uthatha uthini bakubi? Inyaka le. Ko yonke lento ngibonisa yona. Akho bungqina bubambekayo apha. Kuzaba nzima ukukhanyela. Abukhanyeleki ubungqina. Uzawuthini ngoku? Uthatha uthini ba uza uthini? Amelanga ukuthi siza uthini? All right. Sizawuthini? Well, akho nto sinoyenza ubungqina be-state busenje. Kufuneka sisebenze kula alibi. Yona nto sichathise ngayo le. Sawuqala phi? Well, mina bakhona umuntu ambonayo kula cricket ngalamini. Ubantu ngumuntu oyazekayo obalulekileyo. Nabakhona umuntu ombonayo man. Kodwa kunangoku akho umuntu usengaphambili. Akhange sizame ngokwaneleyo. Thina sithi wafika phaa ngo-12 ecricketini ngalamini. Kwaye ngo-3:30 wayesephaya. Leli xesha kanye ubulawa ngalo uDora. Well, uba sinoyiprova loo nto seligqibile lityala. Mna ndizayithatha phi iproof? Sikuthi nyathafu apha. Hamba uyobanda fondini. Ufuna kusebenze mna kubhatale wena. Hayi. Inonsense longixelela yona ke ngoku. Andinopolisa mna. Amapolisa ayenzile indima yawo. Awufuni uncedisa Jolela ne? Ndenza lento ifunekayo qha. Kwaye awukholela ubantu msulu. Andinamsebenzi nabantu zathu mna. Into mandikuxelela yona yile. Ubantu zathu unetyala lokubulala umkakhe. No. Mina ndithi msulu. Kwaye ubantu akakho njalo. Uba nguye obulala umkakhe ngubani ke? Lento kanye kufuneka ndiyiphandile leyo. Kufuneka ndibuyele phaa kuzathu. Mhlamba ngenza nenye into engenye. Funeka sifumane oyena mbulali. Uba siyenzile loo nto siyigqibile le case. Funeka sibatyhalele ukubeni bathandabuze. We must create reasonable doubt. Sabe sigqibile le case. Wena kubusa ufuna ukukhekeleza apha ungayenza loo nto. Funeka kube umuntu osebenzayo. Uhambe kakuhle mhlekazi. Ubulise ubantu umhlobo wami. Ngena apha. Dibane nenye indlavini efana nawe. Kodwa. Futhi hayi. Ngoba abantu kuthiwa bayafana man. Awungoncutshe okanye ndiyaphazama. Ndingu. Bantu. Ungubantu zathu? Yabona nje. Hayi, yabona. Hayi Mfundini man. Yabona ngakukholelo man. Khona sekwatshiwa Mfundini sinhlangane kwindawolohlobo. Hey, ezintwaleni ndangawo. Ndikubonile beqoqodisa bengizisa apha. Khange ndikholelwe ndawo. Ngokuqoqodiswa ke ihlo andinatyala. Ndanga andikuthandabuzi. Wena ubekwa yintoni ke ihlo? Ndanga ndandigqwetha man. Siwabonakala izinto. Ubusoligqwetha ngoku. Kanti ndinefama encinci endayithengayo pha apho ndifundisela khona abantwana. Kwathini ke? Angaba banqantloko Mfundini. Bakhona nasemaphandleni na? Yeke ngoba uyazi Mfundini. Le chepe yafika pha yandityisa imali, izinto zajikela mna ngoku. Hayi man lange. Benisithi ukrelekele nje Mfundini. Hayi, ntamam. Khayeke masiyeke le. Kantsho man. Uqhubeka nongawo. Zathu, khawuleza igqwetha lakho likulindile. Banungalo lo? Ewe man, khawuleza uze kulindile consulting room.
Emva kokuthetha nomfo Langeni kwathi qabu kum ndatsho ndazala lithemba ndalibona igama lam lihlanjwa phambi kwamanqina. Come now, Zathu. Wona ngayazi uDoro ubethandana nabani? Ndambona phakathi evekini. Ndambona ehamba nomfo othile. Babethe qelele. uDora yena wayephethe iibhegi ezininzi. Kwaye imoto obabehamba ngayo andinalwazi layo. Lo mfo lo wayehamba naye wamvulela ibhegi wafaka zonke eza bhegi phaya ebhuthini. Bangena emotweni bahamba. And then kwathini? Kaloku ngithe bahamba bemka. No mfondini. Ndinike igama lamfo ohamba naye. Sho, gama lakhe andimazi. No. All right, wayenjani? Mandithi injena lento wena waye njengoba wayemile nje pha kude wayeze ngomva eflathela zange ndimbone kakuhle ke ngoku anakuchazela. Damn it Zathu. Akho nto ikhumbulayo nje. Uyazi kuba bonke ubungqina obulapha buyakutshonisa. Igazi lakho ligcwele indawo konke pha kwakhe. Negazi lakhe lisezimpahleni zakho. Now uyichaza kanjani kanjani? Ndichile nje kaloku kuwe kuba wandihlaba kuba wayenomsindo. Okay, slowly. Unganxabi. Uweza kum ephethe imela yaqonda? Inokuba le mela leyo wayeyiphethe wayithatha kwaphaya ekitchen. Zonke izinto zenzeka ngokukhawuleza. Ndeva nje kusithi nzi engalweni yagqithela ehempeni ndamphebuza ngengalo ke ngelo xesha ndizikhusela. Mhlawumbi ke ndamnqumba apha empumlweni. Ndaza ke ngoku ndamphakamisa kodwa andityhalela pha kude yena etyhala mna kude. Xa ndithi ndiyalisula igazi lasuluka la ndiqaba ndonke igazi. Inxeba lawupha kakhulu mhlawumbi laya kufika ngolo hlobo phaya ekitchen. Andisakhumbuli kakuhle kuba yonke into yayiluzizi. Ingxaki yakho ke leyo bantu. Ndiza kuvumela njani ke mna uyonika ubungqina pha xa yonke into eluzize engqondweni yakho? Uza kudlakaza usaqithi. Yakwenzela nakuxoki lakhe lakhona. Ndifuna usajeni umgompeni. Nangeko lacala mhlekazi. Sajeni. Ewe. Mnumzane usaqithi andiqonda ukuba sowufikile. Umgompeni. Mamela. Elityala ngifuna ukutshutshisa ngobulumko. 1. Ndifuna exhibits kaZathu. 2. Forensic results ngoku ndisifake ku-docket. Siyavana? Yonke into ndiyilungisile mhlekazi ibe siza kumtyoboza ngekaphucuka apha. Mamela. Akukho mntu unetyala. Ndiyafumaniseka uba unetyala. Kudala ndisemthethweni. Kwaye apha inye into esiyifuna yinyaniso kuphela. Asosiko lethu ukutyoboza abantu bengenatyala. Hayi kodwa ngiqinisekile mhlekazi ngekaphucuka apha. Zibuqinisekile. Simxinile. Zibuqinisekile. Inene ngenene. Kuba andifuna ukyibilike edakeni. Uyandiva? Ndiyakuva baba. Uqhwanyaza nje kwemehlo kungabangela ingqina liphazama enkundleni. Kwaye andifune impazamane encinci konke siyavana. Ityala lokubulala asondlwane yanetha. Funa ingqondo. Inyaniso leyo mhlekazi. Kwaye kusekho ezinye izitatements ongekaniki zona. Ndiyazifuna phe ofisini ngomso ngenjixukuxa. Bonibonise ze exhibits. Ziphaya story basisiya ngapha mhlekazi. Enye into ke kuzafuneka zonke izithathu zifake ku-court register yaqonda ke ukwenzela into yokuba zonke izinto zobacalane siyavana mse. Ndiyamazi usaqithi ilungise icase yakhe. Indoda egadalala leyo secwangcweni kodwa ukholelwa enyanini. Uba ukholelwa enyanini ke ithetha uba uzayiva inyani uba ndimsulwa ke mos. Msulwa kakade kodwa ndebeze nobungqina obungathandabuzekiyo. Uthetha uba bangathini? Bangathini? Bangandigweba beyazi uba ndimsulwa?
Ixhomekeke kuthi le into abantu. Ixhomekeke kuthi. Well, kuzofuneka ndiphinde ndibuye apha phamba siye court. Sesawugqiba. Bye. Kulungile. Ndafana nexhwane elisiwe exhelweni. Ingaba ukusweleka kwenkosikazi yam akwanelanga na? Ndazibona ndibekeke kwelo khondo okukwam. Ingxaki yethu ihlo sesicinga fama lamagqwetha aziyonke into la. Iwesi yonto yoba sifuna zenze thina ngesithi. Kanti ke ntana izinto zibona ngohlobo lawo ekholisa bona. Nothi ngohlobo sibona ngalo thina. Mfundi, mna eyona ngxaki enkulu endikuyo yokuba andikhumbuli kwanto. Le picture benimele uba ndiyiwanika yona uba sebenze phezu kwayo anayo. Yazi ingxaki yakho hlo. Ndiba wona uthetha inyaniso kuphela. Kanti ke kunzima inyaniso uyikhumbula. Funeka kwindawo uyilibalayo umane uthuphe intwana yobuxoki. Uzawubona ke ibali lakho liyalidibana. Hayi ndiqonde ke mfundi le nto uyithethayo. Uthetha uba mfundi ufuna ndixoke phambi koba umntu akholelwe? Hayi bantu. Le ndiyithethayo mfundi uba inyani ixhomeke kulo mntu imameleyo. Bese emntwini lo makakholelwa okanye engakholelwa. Khumbula ihlo. Abantu alo babona ngendlela yimbi esingaboniyo ngayo thina. Hayi. Ndiyakuva. Kodwa mfundi ndiyaqomba xa sowuxokile uyazi buphelela phi. Kanti xa uthetha inyani uyazazi buphelela phi. Nantso kanye le nto. Ingxaki yam sizosiphela okanye ihlo. Igqwetha lakho ulibhatala noma live ngawe. Bewazi ke wena ihlube lakho ulibhatala rhothi ndaba. Ngathi uyayazi loo nto mfundi. Ifanele khawutsho man. Yintoni into amagqwetha uzawuphuca ephethe ityala lakho. Ethe funa ungayazi uba iyawuthi gqi ngaphi imali ngomso. Hayi pho sengifana ngisitsho nje ntangana. Ithi gqi apho ungayazanga khona. Wone? Ndiyakuva le nto ithethayo. Kangokuba nam ndincedwa nje ngumntu olapha phandle. Ukuba ibe ngekho, hayi njengenifana nompha ochutywe walahlwa. Lethamsanqa. Ndiyo. Hayi. uLangeni wayeluqhagamshelwano kum. Kuye wayesaze ndikwaziyo nendikufunayo. Ebeyazi imvelaphi yam, into eyathi yandinceda ke ukuba ndazi ukuqhubekayo. Tyhini, ha Professor. Ubekwa yintoni le ndawo? Ingathi intoni wena xa Ngomso yimina enkulu. Nditsho? Yebani? Esa sigwinti esiya siza kusivalela sithatha isitshixo sisilahle kude. Bani bexela ubani basisikwinto? Professor, utheni usakholela uba kanatyala? Undazelaphi? Uyazelaphi into endiyicingayo endingayicingiyo? Jonga Professor. Ezi degrees zakho nale mfundo nayo yakho azizomnceda laa mfo. Yemani, unengxaki ngemfundo yam? Ufuna ndibe liqaba ndifane nawe? Ubuqaba bam akunandaba, into endiyaziyo. Laa mfo uza kudada kulaa mgxobhozo wejele qha ke. Yazi intoni? Unengxaki wena and ufanele uyazi uba ngumgxobhozo. Uba laa mgxobhozo uchitha ixesha lakho lonke phaa. Kìa, mona nha. Kìa sống phi kia. Ai wena. Utata kwa ithanda ukuzafaza ngincedisa wena. Malume. Damn it. Sokubona nangu utata kweli phepha. Hayi wena benza kuqalele yaqa. Ufunani apha? Hayi kaloku uyakhumbula ngoku mamakho wemkapha wabheka ezulwini. Ndiyakhumbula. Esithi uyaphezulu. Uza kusilinda kona.
kaloku utata kushiyeke enyuke esihla apha ephantsi ephezulu elungiselela umama akho into ezithile. Ngoku kwafika abantu bamaphepha bathatha lo mfanekiso bawufaka ephepheni. Kaloku umama akho notata akho besaziwa, uyaqonda? Kodwa ke into uzawufuneka siyenze, uyabona ke kwawufuneka simtatazele utatakho. Bawasemazulwini siyakucela sikuthandaza sithi Nkosi yami bana nomntana bawo, kanti ke nomama wakhe kulaa ndawo ehleli kuyo bawo, ehleli candwe isihlanza sakho sasekunene bawo, sithi msikelele bawo, kanti ngamandla bawo sithandazela uyisewa lo mntana bawo, sithi mkhokhela apha hamba khona bawo, mnika amandla bawo, angalahlekelwa lithemba bawo, ngegama lakho uYesu Kristu. Amen. Sakubeka imithanazweni bantu. Hey, ndiyathemba uyawusebenza ke. Nakanjani? Ndikuphelile impahla zakho ke. Ndizinikela security. Unomhle bese kulungiselela isuti yakho. Ndikuphathele nelekezi. Oh. Hayi ke. Sawudibana ekhotha qonda? Okay. Yeah. Alright, sizawusena ukubona pha. Ubulise ekhaya va? Alright, ndizabaxelela. Sabe ndilapho bantu. Sabe ndilapho for wena. Yema. Into ufuna uhlele nje uyacinga. Khayucinga ngohlona. Yonke into izolunga ngo. Fana. Sikenda novalo ngathi yonke lento le izawe lapha kum. Ngathi uyicinga into ba ngomso uzophuma ngaphindi buyela. Into endicingayo. Ukuya kumfazi wami nomntana mqa. Bantu. Khawulibale ngento yenzayo futhi. Sozenzeke lona na. Inoma uyenze ngoqhaka uzikhuthaza ucinde ba into ezakwazi ubheka phambili. Uyazi ukuba benikwazi ba ukuthandaza ukuthwani na eniguquka ngoku. Ake ndanga. Ngani ngawusenza lonke. Good night. Dali wezulu nomhlaba. Ndiyazi bawo. Andimelanga ndifumana ngaphezulu kwendikucelayo. Incinci nje into endicelayo kuwe bawo. Inyani qha. Ayikho enye. Ndifuna kuvele inyani bawo yodwa.
imini ekade ixelwa ifikile ubomi bam ndabubona ingathi buxhomekeke ezandleni zamntumbi. Izinto ezasenzeka ndazibona zitshintsha ubomi bam. Eshaya bangathi limenxe. Izinto ezazindirhanqile nezinto ezasenzeka kum yabangathi liphupha kum. Ndatyhafa, ndaphelelwa ngamathemba. Izandla, xesha lakho lifikile noMaykot. Khawulezisa. Maphakama inkundla. Mtshutshisi. Kundle ebekekileyo le case number 727 umtshutshisi utshutshisa kule nkundla umangalelwa ubantu zathu. Qhubeka. Nkosi. Ityala bekwalona lityala lokubulala ngongekho mthethweni. Ngomhla wama-27 kwinyanga uMeyi ngo-1998 ePine Road, ePinelands, kwisithili saseKapa. Wahlasela mdaka inkosikazi yakhe uDora. Wamhlaba ngebhoso wamhlinza ngongathi ukuhlinza ibhokhwe ngenxa yaloo manxeba ngecala emveni kwintsimbi yesithathu emveni kwemini. Ngabe unetyala okanye akunatyala? Andinatyala. Ukungalivumi kommangalelwa ityala kubhalwe phansi ungaqhubeka. Kundla ebekekileyo le nkundla iza kondlala inyaniso ithi thaca etafileni yokuba ummangalelwa uzathu ube nezizathu neenjongo zokubulala inkosikazi yakhe ngokungekho mthethweni. Oko kwenzekile yafezeka iminqweno yakhe. Igama ngungalo mhlekazi omele ummangalelo. Thina sizabonisa lenkundla ubumsulwa bommangalelwa. Sizawuveza elubala ukuba lenkundla ayinabungcino obubambekayo kwaye nesityholo abekasona ummangalelwa sobulala wayengenawusenza kuba wayengekho ngelaa xesha nakulaa ndawo umfikazi wafela kuyo. Mtshutshisi, ngabiza ingqina lakho lokuqala. Ndiyabulela nkosi yam. Mandibizelwe ingqina uNomhle Mathe. Nomhle Mathe. Nomhle Mathe. Nomhle Mathe. Mfungisi. Yafunga uba ubungqina bonke ozabuthetha kule nkundla buzoba inyani. Bakunjalo phakamisa isandla sakho sasekunene utsho emva kwam. Nkosi ncede ndithethe inyani. Nkosi ngincede ndithethe inyani.
Nkosikazi uMathe usebenzela ummangalelwa umnumzana uZathu. Ewe mhlekazi. Kawuchazele lenkundla lingakanani ixesha usebenzela umzi wakwaZathu. Anqinisekanga kodwa lithuba elide noko. Ngamazwi akho enyaniso ngabuchaza njani ubudlelwane nemvisiswano phakathi komnumzana uZathu nenkosikazi yakhe ingekasweleki? Andingetsho kuba ibengasahlala ekhaya. Ngoba kwasike kwathini? Andazi. Uthetha uthini ba uyazi? Andazi. Wakugqiba ukuhlala endlini yabo imihla nezolo. Uthetha uthini? UZathu wamgxotha inkosikazi yakhe anditsho? Utsho mos. Objection Mhlekazi. Mtshutshisi alikhokele endlini. Objection sustained. Mtshutshisi. Ndiyaxolisa Nkosi yam. Nkosikazi Mathe, ngowakho umlomo kawuchazele lenkundla ukuba umnumzana uZathu wamhambisela ntoni na unyana wakhe kokwa. Usisidora ebengasamlandi umntana esikolweni. Naye ebengasabuyela ekhaya xa evela emsebenzini. Babexabana nobhuti ngalonto. Uthetha ukuthini ukuthi babexabana besilwa? Andiyazi kakuhle nam lento. Ndandipakisha impahla zomntana. Kutheni ungangibulala? Undikhuphe kule ntlungu. Suthetha loo nto mani, umntana uzakuva pha. Andikhathali. Indlu yam lena, ikhaya lam eli. Mandibubulele ubungqina bakho nkosikazi obungekho exexe. Ndifuna nje ukubuza ngoku umbuzo emnye qha. Khawuxelele lenkundla ngowakho umlomo ukuba umfikazi uZathu wayethetha ukuthini ukuthetha ngokubulawa. Wathi ungandibulala. Aphinda athi utheni ungandibulali nje? Kutheni ungandibulali nje? Enkosi, andinambuzo. Gqwetha lo mmangalelwa. Londo ithetha uba umnumzana uZathu ebenovelwano ngabaqeshwa bakhe. Bahoyile nabanye abantu. Ewe mhlekazi. Umnumzana uZathu ebelunge gqitha. Nangona usisidora ebesuka benomsindo ashawutise nje. Bekungekho nto ibemonelisa yena tu. Nomhle makhe sithethe ngomnumzana uZathu. Umnumzana uZathu ebendomkelisa kakuhle. Kwaye benaye nochatha ebendinika yena emvuzweni wam ukuba ndincedisana nabantwana bam. Bekuhlalela nepension. Ewe mhlekazi, ewe. Ukhe mhlawumbi ngamanye amaxesha akungcolisa? Hayi, akazange ayenze loo nto. Unyana wakhe wakwamngcolisa okanye ambethe? Hayi mhlekazi. Ebemthanda umntanakhe ngathi uyamkhonza. Zange waphakamisa nasandla kuye. Kumkakhe ebenjani? Babethandana gqitha kuqala. Uzajika izinto basoloko bexabana mhlekazi. Uthetha uba apha ekuxabaneni kwabo abenomsindo ebengade abulale nditsho ke nto umkakhe. Hayi noko ayiyo nto efana nobhutileyo. Andinawo omnye umbuzo mhlekazi. Sagwethu. Nkosikazi uMathe, ndinombuzo nje omnye nkosikazi yam. Wake watsho unkosikazi uZathu kuba umyeni wakho uzambulala, waze nawe wayiva loo nto yoba uza kumbulala? Ewe watsho. Nkosi yam, anawo umbuzo. Nkosi. Mina ngehla.
inkundla ibiza uThembi Vanga. Yaqala njalo inyewe yokucazululwa kwam phakathi kwesidlangalala sabantu. Ndandingasenabo ubomi obubobam. Into yokuba ndiqwangululwe ngemibuzo elolo hlobo kwindawo elela hlobo yandenza ndaxheleka emphefumulweni kwanzima ukunyamezela. Unkosikazi uZathu uke wafika phe officeini phambi kwabasoleka kunjalo? Kunjalo. Kwenzeka ntoni? Baxambulisana. Baxambulisana ngantoni? Imali. Nantoni? Wayecatshikisa into yokuba umnumzane Zathu emkhuphe endlini. Yintoni enye unkosikazi uZathu wayitsho? Yintoni? Nkosazana, yinkundla le. Yintoni enye unkosikazi uZathu wayitshoyo? Wathi umnumzane Zathu silemthathele unyana wakhe. Kubhetele eselethela nobomi bakhe. Kutheni ungangibulali nje? Ndikubulala, unayo ingqondo? Ndibulale mani, ndibulale ungikhuphe kule ntlungu ndikuyo. Iyafana nje ngathi ngiphila ubomi. Emani, akho umuntu ofuna ubulala wena. Into endiyenzayo apha ukugcina umntana wethu ephethe kakuhle qha. Umntana wethu? Umntana wethu? Kutheni ungandixelela into yoba sowufumene omnye umntu? Ndiyanathi mana ekhona into ethethayo. Masambe. Uthi wamva embetha. Kunjalo Mhlekazi. Inkosi yami. Anawumba omnye umbuso. Mnumzana Ngalo, inqino lakho. Inkosi Mhlekazi. Nkosazana uVanga, ungakuchazelela enkundla uba uMr Zathu wayengumuntu onjani emsebenzini? Belungeqedwe. Bekumnandi ukusebenza naye. Unexesha elingakanani uSecretary kaMr Zathu? Iminyaka nge-3 years. Phambi koko ubusenzani? Beniyi-typist. Kuze kanjani ke ngoku be-secretary? Inje lento Mhlekazi bendifuna bucala. Utha kuyiva loo nto umnumzane Zathu nepartner yakhe bagqibe ekubeni bandincedise bandibhatalele. Ndathi ndawuphumelela ke bandonyusela. Okay Miss Vangi, makhe sibuyele kulaa mhla uthi weva Mr Zathu ecambulisana nomkakhe. Uthi kanene wambetha. Hayi, ndithe kwakuvakala ngathi uyambetha. Awuzange umbone embetha? Hayi. Inoba mhlawumbi weva into lolu hlobo. Waze yena wothuka wacimba uyambetha. Ingenzeka Mhlekazi. Ndifuna ukuthi ke kuwe awunandiphikisa xa nisithi uMr Zathu azange akaphakamise isandla kwinkosikazi yakhe. Kangomuntu onjalo. Wena into wayivayo weva bexambulisana ecacisa into ngokugxininisa. Ingenzeka. Andinawo omnye umbuzo Mhlekazi. Inkosi yami. Inombuzo nje omnye nkosazana. Uve ingxabano into ebangele ukuba ukholelwe ukuba unkosikazi uZathu wabethwa ukuze athethe ngokubulawa. Injalo lonto? Andinayo into yokuthetha Nkosi yami Inkosi. Kulungile, unqena ngehla. Inkundla ibiza elinye ingqina ulizongesi. Lizongesi. Uyakho next kanti bilula. Uzawuthini ke ngoku uzawuhamba? Anzilindele bani. Lizongesi! Ithi ndiyeke. Enkosi. Kawutsho ke mnumzana uNgisi. Kweyakho ingxelo othe wayinikezela emapoliseni. Uthe uyakhumbula amaxa amabini. Umangalelwa enika ubungqina. Obunonto kwenza nesiphumo selityala akunjalo? Ewe kunjalo Mhlekazi. Kawuncedeke. Kawuxelele lenkundla okwenzekayo kwaye nini. Okokuqala kwakungexa sasixakekile kakhulu
silungiselela i-audit enkulu kwikampani yethu. Unkosikazi Zathu walibala ukuyolanda unyana wabo esikolweni. Lokwe kwana ke yathi shwaka nje ukethutyana. Intwana yama ikabuya esikolweni. Yo, yabona ke lo mfazi into azenzayo. Inene nyanyana ngizambulala lo mfazi. Hayi bantu. Uqinisekile ukuba umangalelwa wawakhupha amazwi athi ndakumbulala ke lo mfazi? Ewe kunjalo. Wakhona uphindile umangalelwa wasebenzisa amagama okubulala. Akunjalo? Nceda ke mnumzana uNgesi. Kawutyebisele lenkundla okwenzekayo. Unkosikazi Zathu wafika phaya ofisini kuthi waya kungena kwiofisi kaMnumzana uZathu. Yaqala ke ingxabano. Ngelo xesha ke mina ke ndandisiya kwidesk kanobhala wethu. Ndiyothetha naye kukho into endiyifunayo kuye. Baphuma eofisini kaMnumzana Zathu bengxamile bagqitha apha kuthi. Uthumvile kakuhle umfikazi sithi ungazi kundibulala.